tinggal pakai ini udah.
Marhite-hite guarni de bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Luluhon maau ale de bata, jala parbadahon badaku, dopak bangso na sodaulat roha. Sai palua maau sian bawa siulahon si pautoto dohot ajengkelon. Ai hodo de bata, haroroan di hagogoku. Tongos ma hati uronmu dohot hati goranmu, akkana mana guau pataruau tu dolok ni habadionmu, dohot tu ingananmu. Haleluya. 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 Martangi yang maida. Ali Tuhan Yesus sasada hodo si pangolu, padomuhon jolma dohot debata. Hubuji hami guarmi, jala hudok hami mauleate tuho, alani saluhut na pinahen mi, patupahon hanguluan nami. Saidungani mahami marhite-hite asini roham, asahu pikiri hami toktong na tinonmu, dohot hamamatem, asahu arsahon hami dosa nami, jala asa tubuh di hami hapor siaw nasitong, jala asa maroha halongon hami huhut mandok mauliate tuho, asa olo hami mangihuton ho rodi hamatean. Ali Tuhan Yesus, di ho matama puji-pujian di tonga-tongani saluhut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu na badiai, olat nion rodi saliling-lilingna. Amin. Tangion hamu mapatik di bata, ima patik paupaton do lapatan. Patik paupaton. Ingot hamu mapabadiaun ari minggui. Dina ono mari maula hamu nasa si ulaonmu. Alai anggo ari papitoni, ari paradianan ni Jahoba ade batam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinas sadarai, manang anak mupe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi isini hutani halak pe, namangi bati hutam. Aidina ono mari do di topa de bata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana, di ari papituhoni. Di baini do, umbahenna di pasu-pasu de bata Jaoba, ari paradian nai, jala di barbadiai. Dia do lapatan di ondo. Ikon dihabiari rohata di bata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang tois rohata diajar nasian hata di debata. Ikon badia do hata di debata di rohata. Jala ikon ringgas rohata tumangihon dohot mangkuruhon. Atong rap mangidogo gomahita sian tuan debata. Ali debata sai pargugoi mahami. Mangulau nombar tu patikni. Amin.
Terima dosata martang yang maida. Ali Tuhan di bata, amanamina di Banua Ginjang. Hodo na patupahon hasesaan di dosa di hami, halak na dangolon, marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham di hami, akan na mangarsakon dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami, hasesaan ni dosa nami. Lewon matu hami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asini roham, alai asa hot rohanami, maha porsyaon, lau mangkotapon nasa dosa dohor roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pelean na mangolu jalan abadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabi gima hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Satokit do tadi konho, alai papongoku maho muse marhite-hite aka asini roha gudang. Tagan di parpiar ni murukku, hutabunihon boiku satokin marorupon ho, alai marhite-hite dengan bahasa salilileng na asyaku ho, nina jahoba si palua ho. Asangapon madi di bata na di ginjang. Kur inahana.
Tabagi mahatani debata turpuk ni hari mingguan, imana tersurat di buku Ulau ni Apostel, bindu 6, ayat sada saat rodi ayat itu, tajahama marsikat sorin. Ulaun bindu 6, ayat sada saat rodi ayat itu. Alai diangka ari lam manamba ma torop ni siseani, jadi mar mungut-mungut ma halak junani dopak halak eber, ala tertading akka parupuan nama balu sian nasida di pangurupion ari-ari. Onpe alia kadongan diori hamuma sian tengah-tengah muna pitu halak nadinggan baritana akan agok tondi jalana pantas maroha si babat kitota itu ulau ni. Jadi lomo marohani nasahuriai dihatai dipilit ma si Stepanus sada halak nagok haporsiaon do tondi parbadia dungi si Filipus, si Prokorus, si Nikanor, si Timon dohot si Parmenas, akuk nii si Nikolaus, sada parguru sian Antioquia. Arab maitam. Jadi lambuat mahatani di debata, ganda si tutuma torop ni akasisean di Jerusalem. Akamalipe torop do mangoloi porsi. Martua do akana tumangion hatani debata jalan opiopsa. Tindakon maha porsiotai, songa nahina tindakon ni dongata sa porsion di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugo na suatu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, naga begabian sondui, adorang suabubuhan. Ido tuhata, na tumau na bernit di panguman ni silatus, na mate tarpajal doi bana di hau pinarsilang, na tuat tubano turu nunditanong, na mulak mangolo di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu di debata Jehovah amana anai, pargogo na suatu dosani, di sima ibana, paima mulak sogo tu tanoon, mangumi halak na mangolu dot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jalang adong sada huria nabadia, huria hatopani hala Kristen akan abadia. Do dia sesami dosa, do dia tai namandok, mulak mangolu sogot daging li halak nong mate, dohot dia nguluan na sora sudah. Amin. Tapi kaya makur PSW Rut.
Horas Amang Inang Naposo Bulung Nami yang ada di gereja ini dan yang mengikuti ibadah secara live streaming atau kanal YouTube. Kiranya Tuhan berkati. Saat ini mari kita perhatikan beberapa poin dari dikting kita, pengumuman gereja kita minggu ini. Yang pertama, nama minggu ta sonari ima minggu judika duluhon hau ale Jahoba siampa samen 43 ayat sedaa. Do topikna ulahon uhum dohot hatigoran, yang artinya lakukanlah keadilan dan kebenaran. Yang poin nomor 3, hari ini kita menyerahkan persembahan dalam 2 amplop ke depan altar setelah khotbah. Yang pertama amplop persembahan untuk huria pembangunan dan pusat HKBP, dan 1 amplop persembahan khusus untuk dana sosial sehubungan dengan poin kelima, yaitu pada hari Senin tanggal 20 Maret 2023 di Bandung telah meninggal dunia Ibu Redi Mariati Borisitompul, tutup usia 58 tahun 6 bulan, lahir 19 Oktober 1964, yang beralamat di Jalan Permata Inten 1 nomor 23 Cisaranten, Jemaat Sektor 7812 Mabansel Tim, dan telah dimakamkan pada hari Selasa 21 Maret 2023 di TPU Pandu, Bandung. Marilah kita doakan agar seluruh keluarga diberikan penghiburan dan kekuatan dari Tuhan melalui Roh Kudus. Poin berikutnya, sakramen baptisan kudus. Pada hari ini Minggu 26 Maret tahun 2023 tadi telah diayankan pada ibadah jam 7, sakramen baptisan kudus bagi 3 orang anak jemaat, yaitu 1 anak laki-laki dan 2 anak perempuan dari keluarga Asrin Tambu Bolon, Ibu Hot Mangatur A. Boru Pangaribuan, Jemaat Sektor 11 Sarijadi. Keluarga Rido Mahendra Simbolon, Riris Desiwanti Borusilahi, dan keluarga Andika Ragatri Simpermata, Inantina Deborah Pengabdian, Jemaat Sektor 7812 Mabansel Tim. Nomor 6, anak lahir pada hari Kamis tanggal 23 Maret tahun 2023 di Bandung, telah dikaruniakan Tuhan seorang anak laki-laki, anak ketiga bagi keluarga Daniel Halomuan Lumbat Turuan Inang Feranita Nauli Borus Matupang, alamat di Jalan Kiara Asri Selatan nomor D31 Bumi Asri Sukapura Sektor 7812 Mabansel Tim. Ibu dan anak dalam keadaan sehat. Poin 7, jemaat pindah. Pada hari ini Minggu 26 Maret 2023 telah pindah jemaat dari HKBP Bandung Permanda Resort Bandung Tengah ke HKBP Gunung Sindur Bogor, yaitu Bapak Charles Nenggolan, Ibu Tiurma Mariati Burwasugian bersama dengan 2 orang anak, namanya Natama Nenggolan dan Kereina Rohani Burnenggolan, beralamat di Mes PT Garantex Blok C nomor 08 Bandung, Sektor 12 RAAP, karena beliau bekerja di sana, di tempat yang baru sekarang. Mohon perhatian juga untuk poin 9 tentang berita koinonia, khusus poin B seksi AMA, PHD Gabungan HKBP Bandung Formanda, persiapan Lembang dan persiapan HKBP Sumedang pada hari Sabtu tanggal 1 April 2023 tertulis pukul 19, ternyata dikoreksi yaitu pukul 18. Bertempat di gereja, seksi AMA akan melaksanakan PHD Gabungan AMA HKBP Bandung Formanda bersama HKBP Persiapan Lembang dan persiapan HKBP Sumedang. Seluruh AMA diundang untuk mengikutinya. Poin 12 mengenai kunjungan gerejawi, yaitu dari Inahana HKBP Srengseng Sawah pada hari Minggu 2 April 2023 di ibadah pukul 7 pagi. WIB, gereja kita akan menerima kunjungan gerejawi dari Pengumuman Ina HKBP Srengseng Sawah. Dalam hal ini akan menyambut tamu kita, yaitu dari seksi perempuan
secara khususnya mungkin dari Inahana. Yang berikut mohon perhatian untuk poin 16, kita bisa baca pasien 1, 2, 3, 4, selanjutnya Jumat Agung, Perjamuan Kudus, Jumat Agung Sekolah Minggu, Ulang Nauhom sesuai dengan jadwal, dan mohon perhatian untuk hari Minggu tanggal 9 April 2023. Yang pertama buah-buah hijuk jam 5 pagi. Lalu tidak ada ibadah jam 7 pagi, lalu dilanjut dengan ibadah Paskah Sekolah Minggu jam 8 pagi. Dan ibadah umum pada Paskah pertama, ibadah umum bahasa Batak jam 10, dan ibadah umum bahasa Indonesia jam 16.30. Dan Paskah kedua, yaitu hari Senin tanggal 10 April 2023, akan dilaksanakan ibadah Paskah kedua jam 18 WIB. Diundang jemaat untuk menghadirinya. Poin 20, Amang Inang, mari tolong kita perhatikan poin nomor 20, yaitu ucapan selamat ulang tahun. Paralhado AKBP Bandung Reformanda mengucapkan selamat ulang tahun kepada jemaat kita yang berulang tahun pada tanggal 20 sampai 26 Maret tahun 2023. Sekiranya ada yang di antara 21 orang yang berulang tahun yang terdaftar di sini, ada bersama-sama kita ada beribadah, dimohon untuk berdiri. Berinang. Betul kan ulang tahun kan Inang? Iya Inang, selamat Inang. Ini firman Tuhan untuk Inang dan saudara-saudara kita yang berulang tahun. Firman Tuhan untuk yang berulang tahun tertulis dalam Mazmur 91 ayat 11. Dengar Inangnya dan yang berulang tahun. Sebab firman malaikat-malaikatnya akan diperintahkan kepadamu untuk menjaga engkau di segala jalanmu. Ai dohononado aka suru-suruana taringotuho asedijagaho di aka dalanmu sudena. Selamat ulang tahun Inang dan saudara-saudara yang berulang tahun. Silakan duduk Inang. Yang berikut yang terakhir mengenai berita keuangan. Selama 1 minggu ini gereja kita mendapat masukan, persembahan, ucapan syukur dan lain-lain sejumlah 23.335.000 dengan distribusi atau perincian sebagai berikut. 8.525.450 untuk huria, 9.424.250 rupiah untuk sentralisasi, dan sebesar 5.385.300 rupiah untuk dana pembangunan. Demikian titik tinggi kita. Sekiranya ada kesalahan dalam penulisan atau nama atau angka, Amang Inang dipersilakan untuk menghubungi bendahara jemaat. Saat ini marilah kita menyatukan hati untuk mengangkat doa-doa syafaat kita. Kita berdoa. Tuhan Allah Bapa yang kami sembah di dalam nama Putra Tunggal-Mu Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami bersyukur padamu Tuhan untuk segala berkat dan kebaikan yang kami boleh terima dalam kehidupan kami, pribadi dan keluarga kami selama 1 minggu ini Tuhan. Banyak pergumulan dan masalah dalam kehidupan kami, tetapi kami juga merasakan penyertaan Tuhan, sehingga kami boleh melalui hari-hari kami. Dan hingga saat ini kami bersyukur boleh bersama-sama bersekutu bersama jemaat Tuhan dan hamba-hamba Tuhan dalam ibadah pada saat ini. Tuhan, kami teringat untuk bangsa dan negara. Kami rindu dan senantiasa mendoakan kepada Tuhan agar kiranya ya Bapa, urapilah pemimpin bangsa, terlebih bangsa Indonesia ini Tuhan. Mulai dari Bapak Presiden, menteri-menteri, lembaga tinggi negara, sampai kepada pemerintahan di tengah-tengah masyarakat. Kiranya Tuhan, Engkaulah yang memimpin mereka, memberikan hikmat kepada mereka untuk melakukan segala sesuatu kebijakan-kebijakan
yang mendatangkan kebaikan yang lebih baik lagi bagi masyarakat. Terlebih keadilan di tengah-tengah masyarakat ya Bapak. Urapi mereka, urapi juga keluarga mereka ya Tuhan. Ya Bapak di surga, kami juga berdoa Tuhan membawa jemaat-Mu pada saat ini, terutama jemaat Tuhan yang saat ini dalam keadaan sakit, baik yang di rumah atau rawat jalan ya Bapak. Kiranya Tuhan menyertai, membimbing dan menolong mereka. Untuk Amang SR Sibarani, Inang Nyonya RS Yombing Borpasaribu, John Simanjuntak, Dameria Bortasoid, Inang Nyonya Esinaga Borutaba, Rimosa Dausaribu, Nyonya Sitorus Borutabun, Nyonya TS Hutauruk Boru Lumbat Tobing, Nyonya Simbolon Boru Pasaribu, Nyonya R Nababan Boru Sihombing, Nyonya L Siombing Boru Simanjuntak, M Simbolon, Nyonya Tabubolon Boru Samosir, Amang Dek Papahan, Situa Nyonya Papahan Boru Tabubolon, A Manulang, Situa KM Pangabean, Nyonya R Simorangkir Boru Tabubolon, Nyonya Situa CL Tumorang Boru Papahan, Nyonya Siregar Boru Aitonang, Nyonya Huta Barat Boru Siregar, Amang A Dausaribu, Nyonya R Sinaga Boru Siburian. Kami bawakan mereka Tuhan ke hadapan-Mu yang Maha Kudus di dalam iman kami bahwa Tuhan menyembuhkan mereka, menguatkan mereka, dan juga keluarga yang merawat. Demikian juga dokter yang memberikan obat-obatan dan terapi dan apapun untuk kesembuhan mereka Bapak. Kami juga berdoa kepada-Mu Tuhan untuk anak yang baru lahir, bagi keluarga Lumba Turunan Inang Simatupang. Kini kami bawakan anak yang ini supaya dia boleh semakin hari semakin besar dalam keadaan sehat dan di dalam perawatan orang tua. Kiranya Tuhan berkati orang tuanya untuk membesarkan anak ini di dalam pendidikan dan pemberitaan firman Tuhan, supaya anak ini juga Tuhan boleh bertumbuh di dalam Tuhan. Demikian juga kami berdoa kepada Tuhan membawakan jemaat Tuhan, saudara kami yang harus pindah ke tempatnya yang baru karena pekerjaan, yaitu keluarga Nenggolan Inang Boru Asugian. Kiranya Tuhan yang menyertai mereka di tempat yang baru, memberkati mereka supaya mereka semakin juga hari juga semakin bertumbuh iman percaya mereka, dan juga membesarkan anak-anak mereka di tempat yang baru, di pekerjaan yang baru. Biar mereka di sana Tuhan boleh menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan juga. Ya Bapak surga, tak henti-hentinya kami juga membawakan saudara-saudara kami, keluarga-keluarga yang merindukan anak, dan juga saudara-saudara kami yang belum mendapat pekerjaan atau yang merindukan teman hidup. Kiranya Tuhanlah yang memberikan jawaban yang terbaik bagi mereka dalam setiap pergumulan mereka, dan berikanlah sukacita dan sejahtera dalam kehidupan mereka. Bapa di surga, juga tak henti-hentinya kami membawakan anak dari saudara kami, anak kami, Timothy Simbolon, dalam pergumulannya Tuhan, agar dia dalam kerinduan keluarga boleh berkomunikasi semakin baik hari demi hari, boleh bersosialisasi dengan lebih baik lagi hari ke hari. Tuhan berkati keluarga yang membesarkan dia. Demikian juga anak-anak gereja Tuhan, baik remaja, pemuda, demikian juga seksi perempuan, ama dan lansia. Tuhanlah yang bekerja melalui mereka, naposo, remaja, dan kategorial perempuan, ama dan lansia, untuk menyatakan, menyaksikan tentang Tuhan, tentang keselamatan dan kabar sukacita yang kepada Tuhan, supaya nama Tuhan dimuliakan. Bapak surga, saat ini masih berjalan renovasi bangunan gereja, bagian di bangunan gereja ini Tuhan, basement ruang lantai 2 yang masih berjalan. Kami bawakan ini kepada Tuhan, memohon kepada kiranya Tuhan agar pekerjaan ini boleh lancar dan sesuai dengan jadwal yang diharapkan, supaya pelayanan gereja Tuhan, baik sekolah minggu, naposo, dan remaja boleh difasilitasi ya Bapak. Tuhan Allah surga, kami juga tak henti-hentinya membawakan pelayanan persiapan HKBP Lembang dan persiapan HKBP Sumedang.
di mana HKBP Lembang rindu, demikian HKBP Sumedang akan bangunan rumah Tuhan untuk tempat ibadah. Tuhan dalam pergumulan mereka di sana, kiranya Tuhan memberikan yang terbaik, terlebih memberkati hamba-hamba Tuhan yang melayani pelayanan ibadah atau pelayanan gerejawi di sana ya Tuhan. Bapa, saat ini sebentar lagi kami akan menyerahkan firman Tuhan yang akan disampaikan oleh hamba-Mu, Bapak Pendeta Gultom. Kiranya Tuhan kami mohonkan agar kiranya Roh Kudus mengurani hamba-Mu ini untuk menyampaikan firman Tuhan kepada kami, sehingga firman Tuhan yang akan disampaikan seperti benih yang ditaburkan dan jatuh ke atas tanah yang subur. Jadikanlah tubuh jiwa roh kami ini seperti tanah yang subur, agar firman Tuhan bertumbuh dalam kehidupan kami, berbuah banyak dan berkenan di hadapan Tuhan. Bapa surga, dengarkanlah doa yang jauh dari sempurna ini, yang kami alaskan di dalam nama Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Dame di debata na sumurung sian saluhu roha, ima mangaramuti ati-ati doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus. Amen. Hatani debata di minggu ta sadarion minggu judika ima siapa dan narobi sian buku ni panurirang Hesekiel bidu 45 mamuka senaya sia sahatu ayat 10 hujaha homma dihita saluhuna. Songonodo hatani Tuhan Jehovah tungna torbang dohamu ali aka iduk ni Israel paholang hamuma pangarupaon dohot hamagoon jala ulahon hamuma uhum dohot hatigoran pasohot hamuma panosak muna mangojar-ojar bangsoku sian partalianna ninna Tuhan Jehovah. Iko masa dihamu dibangun nasitong dohot apang nasitong dohot poting nasitong
yang go apang dohok poting ikut dosdo tuhukna asa sapar 10 ni sada tuhu haddo sada poting jala sapar 10 tuhu haddo sada apang ikon tuhu haddo pa nuluhanna alai anggo sada mas ikut 20 ringgit do 20 mas dohot 25 mas dohot 15 mas ikon sada tail dihamu odo pelian tatingan si guguam muna si parawan ni sada apang sian sada tuhuhan dahanon jala saparonom ni sada apang sian sada tuhuan eme ia aturan ni miak ikon marpoting do buanonna sada poting pasapuluhon sian sada pikul asa 10 poting gabe sada tuhuan ai 10 poting do tongon sada tuhuan jala sada anak ni biru-biru sian 200 biru-biru sian tanon Israel na takas di aik bahen pelean si panganon pelean si tutungon dohok pelean hamauliateon bahen pardengganan dinasida ninna Tuhan Jehovah ikut sadok bangso ne tanoi margugu tu pelean tatingan i di iduk ni Israel ikut radotan ni idukido atong akka pelean si tutungon pelean si panganon dohok pelean si inumon di akka ari raya di akka polta ni bulan di akka ari sabat pe ro di sadok ari raya bulun di pinopar ni Israel ikon ibana patupahon pelean pardosaan pelean si panganon pelean si tutungon dohot akka pelean hamulateon bahen pardengganan di pinopar ni Israel ido sahat ni turpuki Huria itu hatta di bagasan Kristus Yesus teja jo sawatik taringo tula terbelakang di si Hesekiel. Sebetulnya Hesekiel dia adalah seorang anak nabi. Hesekiel telah dipersiapkan jauh-jauh sebelumnya menjadi imam. Anak ni sibusi di mana? Pinopar ni sahala imam do si Hesekiel. Nunga dipersiapkan sebetulnya ibana gabe imam Musa di Israel. Alai ala tertabat do bangsa Israel kira-kira tahun 592 gabe dohok masih Hesekiel tertaban ima tu Babel nari baini raja Nebukadnezar. Gabe dohok memang tertaban. Gabe bagian ni penderitaan ni bangsa Israel do si Hesekiel di pembuangan ni. Dan dia di batari betu mana, dan di jauh di batari be mana, gabe malim, manang panurirang. Dung peli 5 tahun di mana di habuangan ini, di jauh di batami mana. Lahopa buahon Tuhan Israel, akadia mana neng masa tunasida. Jadi Hesekiel ikut terbuang dan dia merasakan bagaimana penderitaan umat Tuhan. Di jauh di batami mana, di Papua mati mana. Hata homma tu bangsa Israel nana yang masai. Ialah ni didokon Hesekiel artinya Tuhan menguatkan asa margogo bangsoi menghadapi akka hamoloni. Salah satu penglihatan Hesekiel adalah tentang raja-raja di Israel. Jadi Hesekiel terbuang ketika raja Yoyakin dohok Manase. Di batama aha mana neng masa, mana neng masa. Paingok matwa ka bangso manang raja di Israel. Parjulu paholang hamu pangarupaon dohot hamagoan. Imana kimbolo tajaha dia siai. Paholang pangarupaon dohot hamagoan. Jauhkan kekerasan dan aniaya. Alana ngasala akka raja hatihei mangulahon harajaonna. Mereka telah berbuat curang kepada masyarakat. Mereka telah menindas orang-orang kecil. Mereka tidak melakukan tugasnya sebagai raja. Tapi raja
adalah perpanjangan tangan Tuhan untuk menciptakan keadilan dan mengatur masyarakat banyak. Ido ulau ni raja. Apa raja hati hai ngamelenceng nasida sian ulau nasidai. Alanido muruk debata tuaka raja ni Israeli. Muruk debata tu nasida aladang di ulau nasida dengan harajaun nai. Gabi adong disi penyelewengan kekuasaan. Alanido takas didok panurirang Hesekiel paholang pangarupaon dohot hamaguani. Jauhkan kekerasan dan anianya. Raja bertindak semena-mena tuaka parripena. Raja dan dengan pada laton akauhum. Alanido perlu adong pembaharuan di nasida. Asa unang raja akarajai dengan mangulahon tohonan harajaon di tonga-tongani ngoluna siganupari. Hawak karong aku saha porsiaon di bagasan Kristus Yesus. Dia kaulau nato tu di ngoluta siganupari sudiru hita raja. Dia kaulau siganupari nato tu. Hubungannya nakin tu episteli. Aka parhubas pe raja di dulonna. Aka ama pe raja di tonga-tonga di ulonna. Bodo hita ke be raja di tonga-tonga di paradaton. Bodo ke be raja hita di tonga-tonga di donga sahuta. Bodo ke be raja hita di salhutna. Nek dohononna behado hita songon uluan. Bui pataridahon paholakon pangarupaon dohot hamagoan. Unang berkompromi tu kekerasan dan anianya. Kau mampu dohita songon raja di tonga-tonga di ngoluta siganupari pataridahon jala manghulahon harajauni dohot dinggan. Napa dua kamu kalau ngaku saha percaya di bagasan Kristus Yesus moli paholangi do ibana mamuse dia ya sidepe alani ulah kamu mauhum doho hati goran. Jala ido tema di jamita sadarion. Ulah kamu mauhum doho hati goran. Lakukanlah keadilan dan kebenaran. Melakukan keadilan dan kebenaran salah satu itu ibahane deson pataridahon ngolu nadinggan siganupari. Baik dalam dunia perdagangan, baik di tengah-tengah ni sosialisasi hidup. Tapi yang majuda di patorang imane son akka suhat-suhat, akka norma-norma, akka timbangan, akka uhum, asa mardalan doh dinggan. Unang adong terjadi penipuan di tengah-tengah ni ngulu siganupari. Raja pedenggat diulahon tohonanna, akka partiga-tiga pedenggat diulahon boniagana. Pole do ibana dison nasa suhat-suhat ni na adong hati hei. Songoninang akka alak tukar ikut dengan diulahoni. Unang gabi di penyelewengan. Asabui dengan ngulu siganupari i. Jala idu keadilan ni. Ulahon mauhum doho hati goran melakukan keadilan dan kebenaran. Ikut taride di sadok ngulu ni na forsea di bagasan Kristus Yesus. Na patuluh do ibana pelehomma peleyammu. Ima akka gobaran di pelean naking nong di patorang si Hesekiel. Pasahak ma peleyammu, berikanlah persembahanmu. Hurian itu hatta di bagasan Kristus Yesus. Hati hai raja do mano Tuhan pelean. Nang di tonga-tonga di huria. Nang di tonga-tonga di ngulu siganupari. Tu raja do di pasahak peleani jala raja ima pasahaton tuhuria. Ima hatiha masa turpukon. Alani suribahna jenis-jenis peleani mamukasan ayat 15 ngedo ibana pasahak ma peleam. Asa sudi nong persea manang naung gawe bangso ni debata pasahaton peleanna do denggang. Tanggung jawab tadi pasahaton peleani. Molo tapasa ipasa nasida tu rajai raja bada mengatur hon peleani manang tu dia parpeakna. Songodino nang ditiki nang sonarion. Teuji bajo tabereng jo hamuak kadungan di tonga-tonga ni huriatta hakabibi. Memang manaringoti peleat di hakabibi manang hepeng agak tabu do.
maul murah. Ya do hami tudok tuakka punguan inahanna. Salah satu gereja yang paling rajin mengumpulkan persembahan HKBP. Para kamu Pak. Hola dinamati do HKBP dan papungu pelean. Leni sudi papungu pelean. Isudi ngalat di. Bolong namati dengan HKBP papungu pelean do. Nama masuk-masuk pe papungu pelean, martupul papungu pelean, pertanyaan papungu pelean, ucapan syukur kokian. Walau hamu tuhurian asing jarang doi. Salah satu gereja yang paling rajin mengumpulkan persembahan adalah HKBP. Alai salah satu gereja yang terus minus adalah HKBP. Wah, tasok ni. Apa ini? Itu kan? Apa bingung doa sama perdita? Alana, ya turpe maul do. Halakina jolo tu raja di pasah pilihan ini. Raja romanok Tuhan. Sonar kita nok sentralisasi do. Salah satu gereja yang sungguh luar biasa sentralisasi. Jono do tutuk ke HKBP Parlilitan. HKBP Parlilitan 20 pagaran ni. 5 HKBP Parlilitan. Jadi HKBP Parlilitan itu sentralisasi 22 juta masa bulan. Tercapai. HP bala jadi pandita na marga muntesi 8 juta do. Berarti 12 juta ma diurupi HKBP Parlilitan, HKBP na buluni. Sukum majoho. Sukum majo HKBP Bandung Reformanda. Nga mampu HKBP Bandung Reformanda mengurupi HKBP na buluni. Kuno naking HKBP Parlilitan, ikut-ikut doi. 22 juta ma halakos sebulan. Jala tercapai dia terus. HP gaji di pandita naki, holan 2 juta di marga muntesi. Berarti 14 juta diurupi HKBP Parlilitan, HKBP na buluni. So nari sukum majo hita HKBP Reformanda. Mulai dokon na yung opak pelodom juta ma HKBP Reformanda sebulan. Nggak mampu, dang mampu. Dang mampu dobe. Januari Februari kita dang mampu mangalioni. Ibe naha. Marpikir kita pangalih pilihan ini. Itu apa ini? Alah ini dong arek dot. Baru cara membagi pilihan ini. Marpungu betul halap pedita. Baru ko membagi pilihan mubain na. Angwa daw masing do bain. Membagi pilihan ini hugaris do, dong marpungu pilihan hugaris. Satu nga may Tuhan, satu nga dia ina pedita. Ima caraku ina sada pedita. Iso misalkan, ho bae ko ina. Mula daw, julu bae do lingkaran. Dungi sapat tu gijang. Ini bagasal lingkaran ima milik ni Tuhan. Ne di luari milikku me ina. Angwa daw ba, bae ko ina. Usapat tu gijang sudi. Mulu na tinggal di gijang milik ni Tuhan me. Mulu na badaw tu tahno milikku me ina. Sungguh luar biasa. Hape badaw di sudi tu tahno persembahan ni. Itu kan dah usah ko igijangi. Nah hodok boy do masa songoni. Biharu hita mamereng turpukon mole do koribahna pasahak ma peleang. Pasahat to peleani paluas ma. Huriai mangatur peleani. Persoalan na hita kan sebuah itu. Apa tugas ni raja hati hei pasahat to peleang. Napa duahon hamuak kadongan peleani ikut bagas taboto teologi persembahan. Sada do teologi persembahan. Persembahan itu adalah darah Kristus. Titik. Nang mergait-gait itu sih. Molodang mati Yesus di hopino silangi berarti sarupa do. Iko bono tama anak di biru-biru tu garejon. Iko bono tama anak di lobu tu garejon. Imak kapelian tatingani nakingani. Alaya alanong mati Yesus di hopino silang Yesus do gabi pelean na badiay. Alani budar ni Yesus do nasa pelean. Dang boy margay-gay tu pelean. Bolo margay-gay tu pelean berarti margay-gay tu budar ni Yesus. Budar ni Yesus do pelean ni. Alay dang boy margay-gay tu pelean. Manang parhala do pe, dang boy margay-gay tu pelean. Bolo dang imana tanggung jawab tu Tuhan ni. Alani do ruas di huria boleh pasah pelean una pola pikiri hamu. Halako pipik soni de do. Dungi pasah nasi de pelean itu raja, paluas ma raja mengatur pelean ni. Molo salah murut do Tuhani tu rajai marhite panuri rang Hesekiel. Sori do dang titikyon. Molo salah pe parhaladui mamak ke peliani murut do Tuhani tu parhaladui. Pasti murut doi. Ay mudarna di paswasaihon, di pargai-gai, di parmeam-meam, murut do Tuhani. Ido teologi persembahan hamuak kadongan. Alhani do di minggu sadero boleh mana ulahum ma'uhum do hasitongan. Hiduplah dalam
kebenaran dan keadilan. Alusnya sada do. Yesus do hasit tongani, Yesus do hati gorani. Buah do hita hala Kristen di hari sadarion mangulu di bagasan Yesus Kristus. Ino yang dohono trupukon. Lam jorok mahitan waing tu minggu-minggu naing passion. Hari minggu hita nga masuk tu minggu palma, minggu parpudi taga so minggu hari hama mati dari Tuhan Yesus. Tapasohok ma dari derita tutu hatta Yesus Kristus. Mangulu mahita di bagasan Yesus Kristus ay ibana do hati goran doho hasit tongani. Amin. Martangiang mahita. Moliati madiho o di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami naong mamakuling hami di hari sadarion. Asa manotok kami mangulu di bagasan uhum doho hati goran. Manang di dia pihami upatadaho kami ngulu nasian Yesus Kristus nang loho di pamatang nami asa marhiti Tuhan bui hami gabi anak komu doho berum mangulahon parsuromu asa hupatare dahu kami ngulu namar siurupan hurupi hami nang huriamon ala huriamoddo songo pamatangmu hupasahat tami akka artane lehomitu huriam asong pakion di huriam disaddo gulmi pakkobasionna Ode bata Jehovah asi maroham pasu-pasu maruas ni huriam tarlumubi hutangnya kok kami nyonya si pahutar boru si topul dari bagasan habok ni roha inang si Maria ale de bata Jehovah hodo pangapul nasumurung di bagasan habok ni roha ibana ala nong borha na toras na boru alani di bata Jehovah to dimma mangapuli mama Maria asa hisar panailina mamereng tujolo molotung pedi paluasoi bana tari luilu adong do sakakmu nasubui tardulo roha doho pikiran nami i alena bui di alusammu di bagasa to dimto di porbadia moloto tokko Tuhan mangapuli bana alani apuli maruasmi asa tumibu tarapul hisar panelina mamereng tujulu godang nai nanaing sihobasonna asi maroham molotung di hari sadarion huriam saroha sapikira kami laho pasahaton nasa parbue ragam di pasu-pasum laho mangurupi nasida homa tuhat dongan nami pasahatoni asa marsanga po marhite peliannya karuas ni huriamon jalo mahami ode bata Jehovah rapot tang yang namion upapaho kami tuho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Amin. Tapasahak mapilit na duminggan, marit di mahita 654. Jesus ona puna dohot adong dia koko dohot sakit sahat aku tangani sahat aku tangani
Yesus honapuna doa dong dia Gugu doa sakit saat patut Tapasaha mapeliatta tu debata martangiang mahita. Ali debata amanami nadiban wagijang. Hodo haroroani saluhut silehon-lehon nadenggan. Dohok nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami mahasian nanilehon mitu hami pelean nami tuho. Sejalo mei gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mejala ramoti. Asa huparhasiang hami peleanon. Patimbulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami. Godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gerger hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai Roma harajaunmu, sai saut malomo ni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari,
sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hurian itu hatta mulak mahabudi bagas sadame, jalo hamu pasu-pasu sia Tuhan debata. Di pasu-pasu, jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata ma buhina tuho, jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma buhina tuho, jala di parsaor homma damena tu todim. Amen. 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 Yesus hona puna dohot na adong dia gogo dohot posaki sahat patut tangani sahat patut tangani